Zange nimithiswe itishara ndifunda standard 6 namsuno wakho. Kha ungubani? Ungubani rubbish? Ungubani? Ungalinga undinyele. Ungakulinge undinyele mina Mnqondo. Ungakulinga undinyele. Jonge bhenso ohamba uyivuthulula. Wawungena kwaba live apha base Europe aba benithengisa kubo. Uhamba uzikopola ibhense. Kwaba live bakho ubuthengisa kubo msuno wakho msuno kaMarhosha usifanisa nami. Uthi damn on you asoze nibe nguwe ufuna nibe nguwe ngubani ofuna uba ubani ofuna uba livuka uvukelule ngubani ofuna uba Marhosha ubani ofuna uba Marhosha unibone ngani ndifuna uba Marhosha xa ujoyile uphambene uceba ndiphambene nje bandizihlelele ndifuna uba Marhosha xa unijongile ungiqhela umsuno ngandazi kha yo une background yephua kuloo ndawo uvela kuyo msuno wakho kokwena uyaqala usikhwazela nge-tiles msuno wakho ngoDecember last year after how many years uthengisa umnqundu phaa overseas bekutheni ungathatha imali le ndutsu yakho uzozenza relevant kuyo apha uthumele abantu aba bakokwenu naba wawubanika imali yomgubo uxoka usithi ngomakhelwane kodwa ifamily yakho le uxoka yapho uthi ngomakhelwane rha waphika ifamily yakho le ihluphekileyo phaa ugqiba uzobona abantu abahluphekileyo kuTikTok umsuno wakho anafamily ihluphekileyo mna Mnqondo rha uzoxoka abantu bakokwenu apho uthi ngomakhelwane bathengele impuphu ngolo xesha ufeed ifamily yakho le wawushi unosisi aba overseas ababepha ngobani abo sisi ungixela ngalamafele nanihambe nonke niyothengisa umnqundu phaa uthi ngifamily yakho abantwana bakho ngebehleli nabo ngebengahlelanga kulaa ndawo bebehleli kuyo xa ngaba buno-sister apho ungixela ngazatshomi zakho nanithengisa nonke Hillbrow zahamba nawe zathi zakhwelisa zakusa overseas uzoxoka ukuthi uno-sister bakho abapha uzothi uno-sister bakho abapha ngobani bo-sister hlala kulo mnqundu epanel uthethe ikaka nalo mandla wakho usisidlwengu because nihleli ngokufana wena ubuhlwengu labantwana umandla bedlwengula umntana lapha ebhayi not very long ago yena akakayigqibi necase yakhe ndisezamtrendisa anye umandla yena aza records ndinazo zonke zakhe negama lalamntana nefamily yalamntana ndiyifumene ndisezamtrendisa anye ndiyofika kulaa family yalamntana ndifuna nomnyazi aphendula ingene le nto ingani ngebuya umva because ndizawungena kuye bendinixelele ndathi ndinguboniswa wasebhayi akho mntu uzondinyela mna ndimyeke kule kaka yale nto ndityhile kwenye ipage ngumnqundu wakho Ocean ndifuna ezi zifebe zizawuvula umlomo wazo zingene le nto zikude ndimchwechwele umntu one by one anzonyelwa ndifuna isifebe zivula umlomo waso siphendule ndifuna isifebe esindifunayo sindikhangele sizandifumana isifebe esiziqondayo into yoba sineshori uba sizayimela le kaka anzonyamezela unyelwa ngu-Ocean ogqiba kubekho izifebe ezizawuthethelela umnqundu apha ndiziyeke isifebe zesisondele isifebe esindifunayo sizandifumana uba isifebe siyandifuna masindisondelele anaxesha leyo rabishi zesifebe mna rha bleti mur isifebe esishoba sizayimela le nto masisondele singene naso I will deal with you accordingly andikagqibi ngawe wena Ocean usekuncane kuwe andikagqibi ngawe wena usekuncane kuwe because ndikuphethe apha esandleni masize isifebe esisho ngestori saso isifebe esishoba sengena le kaka masize sithi come forward anzonyelwa mna kulo mnqundu kaTikTok anzelanga lo kaka yongonwabi mna ngamavukuvuku rha bleke rubbish zamahule uzozenza umuntu ngam ndifuna umnqundu uzawuthetha into ngam aqiniseke uba uzayithetha ndinguye kakade uMamgqwashu ndingugxiya ndingiyabasi and ndilunge gqithi kodwa xa sendidikiwe ndiza kakubi once ndindihethishe uthetha umnqundu ngam ndimamele okokoko apho ndiphume khona ndibamba umntu abemnye ndibamba isifebe sibe sinye ndisijije ngekhozo ndakutsala ngekhozo mna ndakurhuqa ngekhozo etheni mna ndakurhuqa ngekhozo etheni ndakurhaya unnyela mna rha ndingubani mna ndingubani ndifuna umnqundu abemnye aphakama athi ndisisifebe sisho ndakunyisa mna tsek suno ka-Ocean rubbish kunini uzenza umntu apha Mnqondo uzimela ngotyhuthu uzimela nge-fake account umane usithi gqi ungulwandle ungubani umnqondo wakho uMrs Jones wayengaxoki ngawe yayingathi uyaxoka uMrs Jones uzawugqityezelwa isosi yam le ilapha e-island nje ubucinga ufana manza kuyeka nizokuyeka Ocean we're gonna go down sizawurhuqana lo ebendixela iindaba zakho ezinsezazikhupha uzawudila nawe ndifuna umnqundu wesifebe ame phambili abe sure and benditshilo ndathi akho apho ndizazofika khona kulo nyaka uba ndizawufika njani only God knows and me myself ndiyazazi lo ebendixela iindaba zakho lapha e-island is gonna deal with you she or he is gonna deal with you akukazoyekwana Ocean wena amandla ndizawudila ngawe njeba uzifaka kunye kude kuwe ndizawudila ngawe wena
Ndizawudila ngawe naba bantu bala family yala mntana ubumlala ngoDisemba. Andizoqala umsunu mna apha. Andizoqalwa umsunu apha. Mane undermine zirubbish kazi. Just because ndiyahlala kule social media ndijoke nani ndithini, ndiphatha amanqina ndithi hayi ndiyawathanda. Funeka nizenze bhetere because kaloku ni actor ulive. Ni actor ulive ongekhoyo apha. Niba ngathi izinto zaselokishini life waselokishini animazi. Elo xesha umnqundu usuka ngapha kokwabezilalini. Umnqundu usuka ngapha kokwabezilalini efama. Suka ngapha efama kokwabo. Behlala ngapha efama kokwabo. Kungekho nto. Namhlanje uzenza bhetere uzothukana nabantu apha. Uzothukana nabantu apha. Azozenza bhetere ngathi hayi wayikhuleleka isuburbs okanye wayino life alright. Ngelo xesha ethengisa umnqundu ngapha eHillbrow lenjakazi. Yaphuma phaka la Orange Farm yakokwabo. Eyotshe eHillbrow. Yasuka eHillbrow eyothengisa international. Hayi man futheki. Futheki man. Futheki. Phuma ngapha efama kokwenu. Phume ngapha efama kokwenu. Ngosuku ufumana indawo engathi hayi noko. Uzozenza bhetere kum. Unganya. Kwafuna kufe wanyaka kula flight andiyaba wasinda njani. Njeba wawunganayo nemali yobhatala imali igqibe etywaleni eSouth Africa ungenayo nemali yobhatala i-health insurance. Njeba ungenayo imali yobhatala i-health insurance phaa kula flight uphantsi ubhubhela kula flight wawutheni ungazubhubhi ngoba kwafuneka ubhubhe wanya ngoku wawugabha into emnyama engaziwayo ngabelungu. Uyingxaki kula country uyaphinda ufika usifa. Uyixakile phaa uyabanjwa uneecases ezininzi uyaphinda uyafika phaa ufika usifa phaa ugabha into ezimnyama. Anaxesha lakasifebe singuhluma ke singenani neBrumasa andizomphendula yena. Andiwaphendula amaphara because neli ndiliphendulayo lihlala eIsland iphara ndiyaqabelisa. Anaxesha lenkunkuma exake ikhantri xa kumthetho ndingubani uba mandiphendulane naye. Uhluma ke yena kandinaxesha lakhe andinayo nento endinoyiphendula ngaye. IBrumasa akazozithengelwa ndime ndakazothi xa ufuna uthengelwa iBrumasa apha kuTikTok athuke mna kube funa ndiphendule ndithethe ngeBrumasa so that abantu bamsizele bamfakele imali eBrumasa. No, makayothengisa umnqundu athi ngapha.